Апрель 24 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысуеит апремиера. Аԥсуа режиссиор Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылоит афранцыз драматург Ежен Ионеско иаԥҵамҭа «Аԥынҵатәыҩақәа». Уи аспектакль раԥхьаӡа акәын иқәыргылан 1960 шықәса рзы Париж атеатр Одеон аҿы. Усҟан апремиера қәҿиарала имҩаԥысит. Хымԥада, аԥсуа режиссиоргьы дақәгәыӷуеит уи аспектакль Аԥсныгьы ақәҿиара ду аиуп ҳәа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит, избан арежиссиор уи аспектакль залылхыз, уи аԥҵамҭа. Насгьы иуадаҩума аҳәаанырцәтәи адраматургцәа иаԥырҵо аԥҵамҭақәа аԥсуа сцена ианаало аҟаҵара. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world. Адунеи аҿы еицырдыруа афранцыз драматург Ежен Ионеско иҩымҭа аԥиҵеит 1959 шықәса рзы, Аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьра анеилга ашьҭахь, хара имгакәан. Усҟантәи аамҭазы Европа афашизм ацәырҵра шыҟалаз атәы анализ азыҟарҵон. Убри аан Германиа мацара акәымкәан, рыхгьы ахара адырҵон. Ионеско ипиесаҿы ауаажәлар ирбеит афашизм аҿагылара ахырхарҭа шамаз, хымԥада, ус егьыҟан. Аԥынҵатәыҩақәа еишьҭагылан иахьцо иугәаланаршәон аибашьра иалагаанӡа анемец қәылаҩцәа рхымҩаԥгашьа. Аха апиеса аҩышьа, аҟазшьа, асимволика аҩаӡара аҟынӡа иханагалоит. Егьа аамҭақәа царгьы, актуалра аманы иҟазаауеит. Афарс аҟынтәи аԥҵамҭа аԥсихологиа, афилософиатә драма аҟынӡа инаӡоит. Мап аҳәашьа ақәшәара, уи анаҩсан азаҵәра аанхара ауп изызку апиеса. Хымԥада, уи уадаҩуп, аха еснагь ицәырҵуеит убас еиԥш иҟоу ауаа, асистема аҽаларӡра зҭахымхо, зхатә гәаанагара змоу. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, апиеса «Аԥынҵатәыҩақәа» ари ауаҩра азышәаҳәара ауп. Франциа провинциа қалақь хәыҷык аҿоуп ахҭысқәа ахьымҩаԥысуа. Убри ақалақь аҿы, нас, иҟоуп, ауаа нхоит, акафеқәа аартуп, аусҳәарҭақәа еиуеиԥшым аусқәа руеит. Убра, хымԥада, уи метафороуп, хымԥада, уи аллегориоуп, аԥынҵатәыҩақәа цәырҵуа иалагеит. Ус лассы ус ҳашнеиуа, еилаҳкаауеит арҭ аԥынҵатәыҩақәа, ари зоопарк аҿы иҩны имцаӡеит, џьара абна иалҵны имааӡеит, ауаа аԥынҵатәыҩахо иалагеит. Еилкаауп, хымԥада, ари шметафороу. Абарҭ ауаа изԥынҵатәыҩахо, урысшәала иуҳәозар, амотивқәа изырҟаҵеи, убрахь изхьаԥши? Нас аԥынҵатәыҩатәы уалацәажәозар, сара сверсиа аҟны уи абри ауаҩы ицәа зынӡа акаламӡо, зынӡа хьаак зымбаӡо, ари аспектакльҿгьы уи инақәырӷәӷәаны атема ахәаԥшҩы исырбоит, ауаҩы дычмазаҩызар дахәшәтәуеит. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы абри апиесаҿы иаарԥшуп ауаа ианԥынҵатәыҩахо, ауаҩы зынӡа хьаасгьы дыркӡом, ауаҩы ихӡыӡаара дырӡоит. Аҵыхәтәаны, апиеса аҵыхәтәаны уаҩытәыҩса хылҵшьҭраны иаанхо аӡә иоуп. Убри абри зхысҳәааз ауаҩы иахь абзиабара, ауаҩы ихӡыӡаара убри изынхоит. Абри ауаҩ избан дуаҩны дзаанхо? Зегь реиҳа дҟәышуп ҳәа акәӡам, зегь реиҳа дыԥшӡоуп ҳәа акәӡам, зегь реиҳа мал имоуп ҳәа акәӡам. Ари астатистикала иугозар, урысшәала иуҳәозар, средний класс ҳәа иҟоу дыруаӡәкуп. Зынӡа уахьынаԥшы-ааԥшуа, зынӡа иузгәамҭо аӡә иоуп. Аха убри иоуп иуаҩны иаанхо, избанзар ихдырра ҵаруп. Ашәыргәындара илаӡам, ашәыргәындара. Акымзарак дацәшәаӡом, иара аԥсҭазаара шыҟоу абас ашәқәа аартны аԥсҭазаара даԥылоит. Аӡәы сиҵашьыцп иҳәом, аӡәы иҿаԥхьа џьара схырхәап, ихахәҭоу ихахәҭаму, џьара аҳаракырак аҿы снеип ҳәа, убыс иҟам ауаҩы иоуп иуаҩны иаанхо. Абри аԥсабара иаҳа иазааигәоу ауаҩы иоуп уаҩыс иаанхо ари апиесаҿы. Апиесаҿы игыгшәыгхо ахаҿсахьақәа досу идзырҟаҵо рхатә мотивқәа рымоуп. Аӡәы аԥҳәызба бзиа дибон, аха лара мап ицәылкит, иара уи даргәааит. Даҽаӡәы дзырԥхашьаша ҭагылазаашьак ихы ақәиршәан, ауаа рахь ацәырҵра ицәуадаҩхеит уҳәа убас хаҿсахьацыԥхьаӡа рхатә ҭоурых рымоуп. Рҽеиҭакра алзыршо аҭагылазаашьақәа еиԥшӡам. Ароль хадақәа руак Дези лхаҿсахьа налыгӡоит аԥсуа театр актриса Хьыбла Мықәԥҳа. Лажәақәа рыла, имариам аус лҿаԥхьа ишьҭоуп. Егьырҭ зегьы реиԥш агыгшәыгра амҩа ианылаз, зхаҵәра зцәыӡыз аԥҳәызба лыҩныҵҟатәи лдунеи аарԥшра. Уи лтемперамент ӷәӷәоуп. Ароль хада назыгӡо Беранже бзиа иибо аҭыԥҳа лоуп. Насгьы ахы инаркны аҵыхәанӡа аспектакль лхаҿсахьа героика, романтический персонаж ҳәа ззырҳәо ауп. Лара, ларгьы, нас ароль хада назыгӡо, ахаҿсахьа хада Беранжегьы, рыҩыџьагьы роуп инхо, егьырҭ зегьы ԥынҵатәиахоит. Иара аспектакль анҵәамҭазы ушьҭа Беранжегьы длыҳәоит даангыларц азы, ларгьы аԥынҵатәиақәа дырмышьҭларц азы, агәра лиргарц диҳәоит, ауаҩытәыҩса еиқәдырхарц иаргьы ларгьы ишрылшо, ахәыҷқәа шроуо, аха лара ахәыҷқәа лҭахӡам, бзиа илбо арԥыс дишьҭаланы дцоит, ларгьы дԥынҵатәиахоит. Ари аҩыза ароль раԥхьаӡа акәны инасыгӡоит. Егьырҭ срольқәа иреиԥшым, хымԥада исцәуадаҩуп, имариоу ароль ыҟоуп ҳәагьы сызҳәом. Сара асцена раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иҟоу ииашаны асценаҿ аҟазаара. Аспектакль аҿы арольқәа нарыгӡоит акыр аԥышәа змоу актиорцәа реиԥш ааигәа Санкт-Петербургтәи атеатртә ҵараиурҭа иалганы иааз аҿаргьы. Убас Батар ироль наигӡоит актиор қәыԥш Гәдиса Ҭодуа. Иара ихаҿсахьа гәылырҭәааны иааирԥшырц азы журналистс аусура далагеит, избанзар иҭахын инаигӡо аперсонаж изанааҭ агәамаҵамарақәа ҭиҵарц. Сара ари ароль сҽазыҟасҵон шықәсык-бжак инаркны. Сызхысыз рацәоуп, аррахьгьы сыргеит, насгьы аусура салагеит хадала аофис аҿы, журналистк иаҳасабала абри ароль хадала уаҩҵас сҽазыҟасҵарц азыҳәан. Иаҵоу ауадаҩрақәа ари ароль рацәоуп. Ахәаԥшцәа асценаҿы иазгәарҭар ауеит сара сҟазшьа шҽакхо, уи аҟазшьа аԥынҵатәи аҟазшьа атәы шакәу. Сара даара агәаҳәара сымоуп абри аклассикатә драматә аҿы сыхәмарырц, Гамлет ироль оума, Ромео ироль оума, ҳаԥхьа даара агәаҳәара бзиа сымоуп урҭ арольқәа рынагӡара. Ауаа гыгшәыгхар алшоит, уи ус шакәу Ионеско ишьақәирӷәӷәахьан 20-тәи ашәышықәса азбжазы. Иара адраматург иԥсы анҭаз алогика змам атрагикомикатә драмақәа иқәҿиоит ҳәа дрыԥхьаӡон. Акритикцәа ипиесақәа рҿы аԥхыӡ иазааигәоу аҭагылазаашьақәа рбон. Аха урҭ агха рыхьит, иахьатәи аамҭа ишаҳнарбо ала, адраматург даҽаӡәы диеиԥшымкәа аиашара дазааигәан. Аспектакль зегьы шьагәыҭс иамоу, гәҭылсас иамоу иара убри ауаҩытәыҩса иҽеиҭакроуп. Убри аиҭага санаҿыз Ира Коӷониа дсазҵааит, иаҳәои ҳәа. Сааччан, сыхәмарны сҳәеит, ламыс змоу ауаа шчынуаахо. Сара ҳлафны исҳәеит, аха иара лахәаԥшыр, ауаҩытәыҩса рхаҿсахьақәа рцәыӡ. Нас уи еиҵашьыцраны, ани убас дҟалеит, сара сҟалар иҟалоит. Амни аҵкьыс сара сызлеицәеи ҳәа, амни Анцәа ҳазшаз иҳалаиҵаз ацқьара ҳагәҭасны, амни ацәажәтәра шьҭаҳхит. Убри ауп ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа аспектакль ҳәа сгәы иаанагоит. Но хаҭала сара иаасырԥшуа ахаҿсахьа, уи авариантқәа рацәаны игәаҳҭеит Мадинагьы саргьы, зны анс ҳҳәеит, зны ас ҳҳәеит, зны аӡәы ихьҳарԥшит. Нас ахԥатәи асценаҟны ҳаннеи, раԥхьаҵәҟьа санцәырҵ, амни абжьхәанча ана ҟасҵа лҳәеит. Аа, Даур, ус акәзар, лҳәеит, актәи асценаҿы абас ицааит, нас еиԥшымхарц азыҳәан. Сыздыруам, иахьынӡаҳақәҿиаз уи ахәаԥшцәа иҳарҳәозар акәхап, макьана ҳаԥхьаҟа усқәа шьҭоуп, даҽа фымш. Ионеско аҩра даналагаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны иман ихатәы сахьаркыратә принципқәа, адраматургиаҿы мацара акәымкәан, акритикатә, аимак-аиҿак зцу, насгьы амемуартә ҩыраҿгьы. Ацәажәарақәа, ахәыцрақәа, агәалашәарақәа, аԥхыӡқәа рыхцәажәара уҳәа. Аха зегь реиҳа ихадоу, егьырҭ алитераторцәа дызларылукаауа, Ионеско ихазы азҵаарақәа ахьықәиргылоз ауп, убри аҟнытә иҩымҭақәа зегьы азҵаарақәа рыла еибаркуп. Иара апиеса аԥынҵатә ҩақәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, театр абсурда, театр парадокса, убри ажанрқәа ирыдҳәалоуп. Раԥхьаӡа, хымԥада, крааҵуеит сара убри ажанр сазхьаԥшыр сҭахижьҭеи, маҷӡак сацәшәон, хәыҷык акы сааннакылон. Уажәгьы нас узцәшәақәо ыҟоуп, имаҷӡам, аха абри автор игәы иҭаз атәы ианеилукаалак, абри иара ишыҩугьы зынӡа, абри зынӡа еилкаахоит. Ицәгьоу, уи аганахьала ицәгьоу ҳәа акгьы ыҟаӡам, избанзар, ахшыҩҵак даара иҵаруп, ахшыҩҵак еилкаауп. Нас ушьҭа убри уацныҟәаны ахшыҩҵак неилукаалак ашьҭахь зынӡа имариоуп анаҩс асценақәа маҷӡам, ара асценақәа иҟоу, асценақәа рыӡбара, арежиссиор ихықәкы, нас автор ииҳәаз иахьынӡауазааигәаханы абарҭ асценақәа рыӡбара аҿы уи иуадаҩуп сызҳәаӡом, аха убри даара иҟазароу процессуп, убри сара сзын абри апиеса ҿыц садтәаланы аус анадызуло, убри еиҳау процесс са сзын иҟаӡам. Уи аспектакль ықәсыргылт иԥхьаӡоуп. Ари нас уааҩуеит актиорцәа рҿы, абри абас, абас иҟаҳҵоит. Уи ушьҭа еиҳа нас дара рзы, дара актиорцәа рзы уи хымԥада иҟазоуп, иҟазароуп уигьы. Аха сара аспектакль ықәсыргылт ҳәа сыԥхьаӡоит, абни скабинет аҿы стәаны абӷьыц аҿы ианызыҩуа, убысҟан зегь салгеит, спектакль ҟаҵоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иааидкылан иаҳҳәозар, аԥсуа театр асценаҿ иқәдыргылоит аҳәаанырцәтәи адраматургцәа раԥҵамҭақәа реиԥш аԥсуа ҩымҭақәагьы. Иаагозар, аспектакльқәа «Амҳаџьырқәа», «Ажьақәеи амаҭқәеи», «Ацгәи ахьчеи», «Аҳ деилазгаз ауаҩы» уҳәа убас иҵегьы. Хымԥада, ақәыргыларазы апиеса аналырхуа, изхәаԥшуа аҩымҭаҿы ишьҭыху атема ауп иахьатәи ҳаамҭазы актуалра ахьынӡамоу. Аха ацәгьеи абзиеи, ашьыцра, абзиабара, аиҩызара, ауаҩы иԥсҭазаараҿы иԥыло ауадаҩрақәа уҳәа, зегьы еицырзеиԥшу аҟазшьақәа зныԥшуа апиесақәа анаалоит иарбан сценазаалак. Аԥсуа драматургцәа рпиесақәа иҳамоуп, имаҷӡам, иара ари асезонгьы иалагӡаны сара сых-спектакльк анаҩс иҟасҵоз зегьы авторцәа зегьы аԥсуа авторцәоуп. Егьыс абри адунеи зегьтәи адраматургиа нышьҭоухуа, хымԥада уазхәыцуеит абри ҳара Аԥсны ҳҭагылазаашьа, хымԥада уазхәыцуеит ҳара ҳменталитет, уигьы даара акрызҵазкуоуп. Аха убри аменталитет атәы анысҳәагьы, зынӡак иаармариаӡаны исҭахӡам. Иҟоуп егьырҭгьы аҭагылазаашьақәа, зынӡа аԥсуара иахьахцәыхарахо. Уигьы сҵәахыр сҭахӡам, избанзар, исҭахӡам ауаҩы атеатраҿ дааны лакәк ибар. Ари асовет ҳәынҭқарраан светлое будущее шәазыԥшыз рҳәон абри ҳаԥхьатәи аԥсҭазаара бзиа шәазыԥшыз, ари Фазиль Искандер иҳәан еиԥш, аԥшшәы змоу ахәылрҳәаҩ ҳазыԥшыроуп ҳәа. Атеатр уи хықәкыс изышьҭнахӡом, избанзар, хәыҷык абри ахшыҩҵаррахь ауаҩы иааиз хәыҷык иԥсы ишьарц иҭахызар, хымԥада, ари аспектакль иԥсы инаршьаӡом. Ари аспектакль иаҳа дархәыцырц азы, иара ихаҿсахьа имбаргьы, изааигәоу аӡә дибар ауеит, уи хымԥадахоит. Ари уара ухаҿсахьа убарц азы уигьы амч аҭахуп. Сзы ихықәку ухаҿсахьа убарц. Убри аҟнытә, адунеитә адраматургиа анышьҭухуа, иҟоуп адунеи зегьы, ауаҩытәыҩса зегьы еицырзеиԥшу атемақәа. Уи Аԥсныгьы иҳамоуп, сыздыруам, ауаҩы ира, ауаҩы иԥҳәысаагара, ауаҩы иҭахара, ауаҩы иԥсра, уи нас ҳазегьы абзиабара, абиологиеи аԥсихологиеи инаркны уи зегь, егьыс, абри шәара шәызҵаара, аԥсуа драматургцәа ракәымкәа, егьырҭ аҳәаанырцәтәи драматургцәа рпиесақәа анаҳго, абри аперевод аҿы иаҳа иаҳԥсахуа акымзарак ыҟаӡам. Иануԥсах, ӡалухи уи автор, ухатә, уҩны, улатәаны ухатә пиеса ҩы. Иануԥсахуа, са сзы уи еиҳа иуадаҩуп иара автор ииҳәаз уацныҟәаны. Хымԥада, егьыс иҟоуп, нас, хәыҷык ихуҵәо ажәақәа роума. Аха абри автор ииҳәаз уҽырзааигәатәны, иара иеилкаара убриоуп ихықәку аспектакль анықәургыло. Аԥсуа драматург иԥиҵаз ианакәызаалакгьы ҳара ҳцәа иалоу, ҳара ҳаззааигәоу, ҳзышьцылоу, ҳазлааӡо ауп. Уи, ҳәарада, еиҳа маҷк иуқәманшәалахоит, еиҳа иузымариахоит. Егьыс, уажәы аурыс драматургцәагьы, аурысцәа ркультура хәыҷқәак ҳдыруеит. Егьыс аҳәаанырцәтәи адраматургқәа уажәы афранцызцәа рхымҩаԥгашьа, ртәашьа, ргылашьа, абри кинок аҿы иҳамбазар, рҭоурыхк аҿы иҳамҵазар, шамахамзар ҳаламԥшӡацт. Ани узлаԥшхьоу, иаҳҳәап, хаҿсахьак уаԥуҵозар, дугәалашәар ҟалоит аӡәы, убри ицәа ахаҵаны иҟоуҵар ҟалоит. Ҳәарада, аԥсуа драматургиа ианакәызаалакгьы иаҳа зегь акоуп, уара утәы, уара утәоуп. Аԥынҵатәиақәа ҳарзыгьежьуазар, уи апиеса адунеи аҿы ихатәроу атеатрқәа зегьы иқәдыргылахьеит. Раԥхьатәи ақәыргыламҭақәа аибашьра аҿагылара рныԥшуан, аха аамҭа цацыԥхьаӡа ақәыргыламҭақәа рҽырыԥсахуан, избанзар, аибашьраан мацара акәӡам ауаҩы ихаҿра анеицәыӡуа, аҭынч ԥсҭазаарагьы цәырнагоит ауаҩра зырӡуа ҟазшьақәа. Абар уажәшьҭа аспектакль «Аԥынҵатәиақәа» аԥсуа драматә театр аҿы. Иара сааҭки 30 минуҭи ицоит. Асценаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа лассы-лассы рҽырыԥсахуеит, угәы дырҿыхьӡом. Музыка шьахәла еиқәыршәоуп. Апремиера мҩаԥысуеит апрель 24, 25 рзы. Арҿиаратә гәыԥ ақәгәыӷуеит уи иахәаԥшырц имҩахыҵуа зегьы аспектакль иархәыцып ҳәа. Насгьы рыԥсҭазаараҿы ацәгьа рԥылар, уи иаиааины абзиарахь иназго амҩа рыҵанаҳәап ҳәа. Аԥынҵатәиа! Мама! Аԥынҵатәиа! Ишьҭхысааит, лыҩны иаауеит! Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me.